bagi orang fakir dan bagi orang miskin, dia mengambil zakat atau dia mengambil sedekah, batasnya sekira-kira dia menjadi orang kaya dan bisa membuat dia orang kaya, membuat dia tidak lagi fakir. Benanit menang. Benanit gemenan diurung kasin atau geterimong sedekah. Menurut pendapat sebagian ulama, benanit ganyan untuk budget ke urang kaya. Dan ganyan budget untuk sebagai orang yang boh jaket. Karena Allah hana ge wajib dua boh kewajiban bak sidra-dra. Nyo tentu saja dalam formalitas menyangkut dengan zakat harta, kon menyangkut zakat fitrah. Yang wajib petebit zakat mal adalah kepada orang kaya. Jadi orang-orang yang katuk batas gepenan ganyan kaya, maka bisa saja orang yang uronyo fakir singoh kaya. Maka ganyan di saat fakir gecok sedekah dan sedekahnya jet geberi kepada ganyan dan kepada ahli ke, hanya sekedar nisab daripada batas kewajiban untuk dia memberikan nafkah pada dirinya, keluarganya, dan anak serta orang-orang yang ada di bawah tanggungjawabnya. Sebagian ulama kepegah bahawa batas sidra orang kage kira ganyan konlegasin dan kaya menyona kekayaan ganyan 50 dirham. Nah, 50 dirhamnya kanalah kira-kira untuk batas ganyan awal daripada kewajiban untuk gebi zakat. Hal ini juga berkaitan dengan apa yang dipegang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya. Man sa'ala walahu malun yunihi ja'a yaumal qiyamah wa fi wajhin humusun fas'alahu wa ma ghinahun qala khamsuna dirhaman au qimatuha minazab. Barang siapa minta padahal ada baginya harta yang mengkayakan ia, niscaya datang ia pada hari kiamat dan pada mukanya luka yang dikarut-karut. Maka ditanya orang, apa had kaya ya Rasulullah? Maka Nabi dia jawab, yaitu orang yang mempunyai 50 dirham atau harganya pada kur emas. Ya, cuma dina lep 50 dirhamnya, 40 dirhamnya, yang kedua lun na takaran yang sudah pernah dihitung secara konkret dalam kur rupiah oleh
tim yang ada di Masjid Raya Samalanga tu. Jadi menan ke kadar ji. Orang yang kana kemampuan ganyan sekedar 50 dirham, 40 dirham, nyan ganyan kakaya kepegah Rasulullah. Atau senilai ditnan. Nyan bila uro akhirat untuk diganyan. Dan di dunianya diganyan mantang gecok zakat. Dan uro kiamat untuk bak muka ganyan akan menjadi luka akibat gegaro-garo dengan ukir yang sangat panjang. Na'udzubillah. Karena tagaro muka ro kero tu. Menyai dunia ini cok ju pupu yang mohon. Puat tanya, puat tagak ramah. Puat jaket, bukan jaket home. Jaket pemenang. Jum'ata Allah taja pergi ulum menyuata manusia. Tapi urut akhirat itu nak tanda orang-orang yang gecok harta jaket dan diganyan padahal na kemampuan dan ganyan na kekayaan dan untuk bak muka ganyan akan luka karena akibat gegaro-garo kedraw. Na'udzubillah. Dan kata setengah ulama, had atau batas orang kaya itu iaitu orang yang mempunyai 40 dirham. Didasarkan kepada sabda Nabi SAW, man sa'ala walahu uqyah fakat al-hafa fi su'al. Barang siapa meminta padahal ada baginya satu ruqyah perak, maka sesungguhnya melazimkan untuk meminta yang tiada harus, yang tiada diharuskan. Ya. Jadi jika gelake diganyan hal yang hana wajar dan hana ganyan untuk pantas diterima. Tak lake ya tanya. Dan tacok katanya. Jika dia hana gelake gejuk tacok. Ada nama jaket. Nama lain tak apa. Silakan saja. Berkata setengah ulama, harus bagi fakir dan miskin itu mengambil zakat dan sedekah sekedar harga suatu yang sekedar yang mencukupi atau yang mencukupi seumurnya atau mengambil akan sekedar modal berniaga yang mengkayakan seumur hidupnya. Karena inilah had kaya yang tiada harus untuk mengambil zakat, karena kata Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Jadi ada pendapat ulama yang orang gecok zakat untuk sampai dengan umur ganyan etna panjang umur nan cok laju. Tapi na yang pegah cip bahawa iganyan gecok sekedar ke modal, oleh nyan modal nyan tip ke putar dan ke pajuh, jan hanya gecok li daripada jaket. Kenapa kan ganyan mantong kekuatan, ganyan mantong tegar, ganyan mantong mampu berusaha, uranyo hana. Kadang tengok Allah neberi kemudahan. Maka
Saat Allah beri kemudahan, watenyan ganyan adalah hana leg kerau dengan katin, dan ganyan saat itu adalah menjadi orang yang punya dan tidak boleh mengambil zakat. Pacit pendapat yang mengatakan untuk seumur alif, itu adalah pada orang-orang yang hana usaha tapu. Ganyan memang karena tinggal pajuh-pajuh mentang. Dan harta yang kekebah serta yang kesimpan serta yang kemita berokon hansip untuk kepentingan ganyan menurut sekadar umur etna batas udip ganyan. Batas udip ke? Hansip dah hitung. Menyo tiura dua lebo mo ke pajobu dalam batas yang maksimum, maka menyota hitung gaknya menyodaannya adalah na 50 ton kau gumu ke. Lain hana tapun nyo tapu blo ubena harta dan tapu blo ubena kekayaan ke. Hantip untuk gepajuh-pajuh mentang en umur 60 leh. Nyan je cok jakut untuk sisa yang hanasib le paduk hantip. Konco manduk. Hitung ile. Dah hitung ile kekayaan rod. Nyo menyo kepajuh. Oh kerana hana urusan anu. Anu kewajiban getanyo di saat getanyo tahu dep. Dia meninggal yang hana tak kebahasa pun minta garawai. Apa yang minta? Jadi yang penting dihitung ganyan sebagai ulun tanggungjawab nafkah. Saat umur ganyan saat yang paduk umur. Dihitung kalkulasi mandum kekayaan yang nak. Tekedi siuro paduk habis kepajuh dalam batas yang wajar. Piana mengan TikTok tersebut. Baik tersebut na pesanannya hutanan je. Hana. Dalam batas yang wajar. Makan, minum, kalau sakit, berobat. Hanya sekedar itu. Hantip. Paduk na hantip. 2 ton. Yang ke batas 2 ton je cak. Yang 7 ton. Yang 7 ton jika na bahata tu. Yang terpajuk. Yang bancar itu. Ini didasarkan kepada pendapat Sayyidina Umar. Iza u'atitum agnu. Apabila membeza kamu akan seorang. Apabila memberi kepada kamu akan seorang. Maka kaya akan oleh kamu akan dia. Jadi dia katanya, kejoknya bersip je pajuk duduk kaya. Kaya dalam artian untuk take pajuk. Kan kaya untuk take kepada anak cucu. Anak kaya lainnya. Ini kehidupan para sahabat. Para tabi'in. Para ulama-ulama salaf. Mereka semuanya baca tegeda ketuk atau ronyo pinai tu. Kepajuh yang pakai jika tu pun tu. Tengok minta lau. Demang lau pajuh lau. Atas nak kepajuh orangnya ganti. Wadah nak kepajuh wadah orangnya kaya kan. Maka itulah yang disebut dengan orang kana. Dan mereka itu adalah betul-betul tawakal. Pengertian tawakal, ganyan yang kepikir uro ke uro. Tengok. Tempat pun uro. Tengok. Ada Melayu nan baik kamar. Tengok. Tengok fikir tengok. Pada tengok. Kan rencana kita yang udah 10 tahun tu, dah pegang tempat nanti hati-hati tertutup muka. Kalau dah fikir kepada mandu.
Bahkan budaya kita sebagainya. Budaya lain bahasa haji. Nyana tipu maka akan ke joket tanahnya adalah tipu bawa kapling untuk tempat pedang rumah mati-mati. Tukang apa hidup. Ternyata orangnya letak anak ke, naik pakai tanahnya. Minta juga dah. Karena dia adalah sudah diberi modal dengan ilmu yang ada. Baik, sekarang adab yang terakhir adalah adab yang kelima. Hendaklah orang yang mengambil zakat itu adab yang kelima, hendaklah orang yang mengambil zakat itu apa itu? Oh ya, menanyai orang yang memberi zakat itu daripada kadar yang wajib atasnya. Maka jikalau ada yang memberikannya itu lebih daripada kadar bahagian orang yang mengambil zakat, maka jangan mengambil zakat. Dan wajib dipulangkannya jika syok ia akan benar orang yang membawaginya zakat itu. Atau syok akan alimnya atau jahil ia orang yang membaginya. Wallahu a'lam bishawab. Jadi orang yang terima zakatnya tanya. Dia tanya, "Ai, yang lebih keluarnya memang ninan jatalun?" Tanyakan pada orang yang memberi zakat itu. Kadar yang wajib atas untuk kepedulian zakat kepada orang yang terimanya. Lebih dari kadar yang harganya yang berterima. Jauh kadar yang harganya macam. Ya. Kan itu biasa. Kan hukum. Menyoba nafsu jika laginya. Nyukum. Masalah jikanya. Dekedi ketepa hukum laginya. Adab kanya laginya. Ketepa. Bahawa menyozakkan hartanya paling kurang benar ledra orang. Benar lebar senang. Kadang kerja kekenyan tagai. Makam yang kerja kekenyan tagai, nyan berarti kanya kondinan jatah kenyan keterima. Nah jatah orang lain, paling kurang benar ledra orang tak senang. Jadi punya kecok celaju laganyan pun yang padu kerja lain long kelake. Berarti diganyan anak ala ke baju. Nah tagaw di dalam. Anak tanya. Bisa saja harus tanya lagi nya. Pertama mungkin orang yang bagi jaganya anak lemah. Orang peduli jaganya anak tu lemah kenan. Atau ada aku ke terhadap orang yang bijakanya tangganya nak mukum-mukum. Maka ketulak laju. Maka wajib untuk tanya. Yang adab katanya. Dan membuat kita merasa tenang dan hana ragu bahawa yang tajak dia katanya hak yang berbeza Allah memang jatah katanya. Lagi adab yang pun
untuk saya yakin bahawanya adalah pemberian Allah. Kan pemberian orang kayanya, dan orang kaya wajib untuk beribadahnya. Nyan menyangkut dengan sedekah wajib. Jino katanya utama menyangkut dengan apa manfaat sedekah sunat. Ini satu pasal pada menyatakan kelebihan sedekah yang sunat. Menyak sedekah wajib kepunan zakat. Najin yang wajib termasuk kafarat. Najin yang wajib termasuk fidyah. Najin yang wajib ditamping daripada zakat adalah beberapa hal yang lain. Kontunat. Menyangkut dengan kelebihan daripada sedekah sunat. Yang hukum je sunat. Bermula kelebihan. Sedekah yang sunat itu amat banyak. Setengah daripadanya adalah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Le tatat faedah, le tatat fadilah berkaitan dengan amalan sedekah sunat itu. Dan mungkin hana mandung kesebut ini. Di antaranya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tasaddaqu walau bitamratin fa innaha tasadda man ja'il wa tatfa'a khati'ata kama tatfa'ul ma'u an-nara. Beri olehmu akan sedekah, dan jikalau satu biji khamar sekalipun, maka bahwasanya adalah ia menutupi daripada orang yang lapar dan memadamkan ia akan segala kesalahannya. Dosa seperti air memadamkan ia akan api. Jadi fadilah yang pertama dalam hadis Nabi, guyur bersedekah ya Rasulullah. Walaupun hanya sending anak kerma. Bebah, ikhlas. Ya? Ataupun hanya senilai satu biji kurma. Khamar. Karena manfaatnya dengan sedekah yang bisa untuk menghambat, menutupi yang pertama orang yang lapar, orang yang butuh. Mengajar dan sedekah je kepada orang yang dia. Kan ke orang yang terawalai. Sedekah makanan. Dan memadamkan ia akan segala kesalahan dosa. Orang yang bersedekahnya bisa terhapus daripada kesalahannya dan dari dosanya, lagi ia untuk bisa dipadamkan daripada api yang panas yang membakar terhadap dirinya. Jadi yang kejela kadang-kadang yang hana kita sadari manfaat dan fadilah daripada sedekah itu sendiri. Setengah daripada sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqun nar walau bisyiqqi tamrah fa illam tajidu fa kalimatut thayyibah. Takuti olehmu akan api neraka, dan jikalau dengan sedekah sebelah daripada buah kurma. Maka jikalau tiada dapat kamu akan yang demikian itu, maka sedekah dengan satu kalimat yang baik. Satu kata yang baik.
yang kita berikan kepada orang lain itu adalah merupakan sedekah. Ya. Dan bila sedekah bina dalam bentuk kalimah yang baik dan juga harta juga kita berikan kepada orang yang butuh, itu dua-dua tentu saja itu lebih bagus dan bisa untuk memadamkan daripada orang-orang yang berdosa itu. Dengan sedekahnya dia akan merasa bahwa ia telah menolong orang lain dan ikhlas ia untuk membantunya. Maka sedekah yang seperti itu, yang bukan didasarkan kepada ria dan kepada pamer, itulah sedekah yang dikatakan tadi itu, walaupun satu kalimat taibah, maka itu sedekah. Tapi kalau berdasarkan untuk pamer, dan itu belum tentu. Ya. Setengah daripada sabda Rasulullah, man ahsana ma ahsanu abdas sadaqah illa ahsanallahu al-khalafah ala tirkatihi. Ma ahsana abdu as-sadaqah illa ahsanallahu al-khalafah ala tirkatihi. Tiada membanyakkan oleh seseorang hamba Allah akan sedekahnya itu, melainkan membanyakkan oleh Allah akan apa? Penggantinya, khalifahnya atas perniagaannya, atas peninggalannya. Saya ulangi. Tiada membanyakkan oleh seseorang hamba Allah akan sedekahnya, melainkan membanyakkan oleh Allah Ta'ala akan khalifahnya atas peninggalannya. Artinya, apabila tidak ada orang lega bantu orang lain, banyak dia bersedekah, Allah akan gegantau daripada penggantinya, daripada lebih banyak daripada apa yang ia sedekahkan. Hanya kurang daripada apa yang dia berikan itu, apa yang Allah gantikan kepada orang yang akan dia gunakan dan kepada orang yang bersedekah pada tersebut. Di peninggalan ganyan, puamantong yang dalam peninggalan ganyan, nyan akan getamah dia Allah melebihi daripada apa yang ia sumbangkan kepada orang lain. Ya. Kemudian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-sadaqatu tasuddu sab'ina baban minasyar. Ya. Artinya, bermula sedekah itu menutupi akan 70 pintu daripada kejahatan. Berarti mula tak kejahatan baru ketup 70. Yang lain kalau tutup. Makanya, tapi kalau sedekah yang dia berikan itu bukan dari sumber yang baik,
tidak akan mendapatkan daripada apa yang dijanjikan oleh Rasulullah untuk bahawa orang yang bersedekah itu akan selalu semakin dia banyak bersedekah, semakin banyak juga pintu kejahatan yang ia redam, yang ia tinggalkan, yang ia tutupi, yang tidak dia lakukan. Tapi menyatakannya adalah sumberji daripada yang haram, yang syubhat, bukan yang halal, tidak akan bisa untuk mendapat fadilah bahawa dengan sedekah tersebut segala keburukan itu. Karena yang dia lakukan juga adalah merupakan sebuah keburukan kepada orang lain. Kalau demikian, naura cukup le gemeterkah. Tapi diganya cukup jadi kejahatan nak piu-piu. Berarti yang berterkahnya adalah kon atagli. Dan kejahatan untuk dipakai untuk kejahatan. Ya. Cuma korupsi tak bawa miliar, gemeterkah 5 punakun. Ya, motor juta. Di motor keuntungan ganyan. Ya, macam kerana bukan sedekah yang tulus karena Allah dengan hasil yang tulus juga yang halal dengan usaha kerasnya. Kemudian wasu'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sadaqah. As-sadaqah afdalun ayyus sadaqah afdal. Wasu'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyus sadaqatu afdalun. Qala anta saddaqa wa anta sahih. Syekh ta'ammal al-baqa wa tahsyal baqah wala tamhil hatta iza balagil hulkum. Qultu li fulanin kadza wa li fulanin kadza wa qad kana li fulanin. Wa su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyus sadaqati afdal. Qala anta saddaqa wa anta sahihun syahihun. Ta'ammal al-baqa wa tahsyal faqah. Wala tamhil hatta iza balagatil hukum. Qultu fulanin kadza wa fulanin kadza wa qad kana li fulanin. Artinya ditanya oleh orang akan Rasulullah, apa sedekah yang terlebih baik, yang terlebih afdal? Puta sedekah, kibanhi sedekah, sedekah yang toh yang paling utama, yang paling baik. Nabi ni jawab, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahawa engkau memberi sedekah padahal engkau sehat. Lagi engkau sedang sayang padahal engkau mengharapkan kekal dan takut akan papa. Dan jangan engkau nantikan hingga apabila sampai roh ke halkum. Maka engkau berkata bagi si fulan sekian dan bagi si fulan sekian. Dan sesungguhnya adalah bagi si fulan sekian. Ya. Jadi ada sahabat yang bertanya, sedekah yang mana yang paling bagus ya Rasulullah? Sedekah yang mana yang paling afdal ya Rasulullah?
Puota tamu sedekah, pajan tamu sedekah yang paling god. Jadi dia jawab kepada Rasulullah bahawa sedekah yang paling god saat kita mentong tehat. Mentong tehat. Lagi saat kita sangat sayang dekat harta. Dan hartanya sangat tak butuhkan itanya. Sangat perlu supaya kekal. Dan saatnya katanya tu makot tu kedi papa, kedi gasin, kedi hana puna. Yang lebo faktor. Na la mati katanya. Nyo ta na to mele nyan. Anaga terka. Di ta kalau beh ke do nan tu po macam tu mujuk pi kurang le. Na tu pu mujuk pilih. Yang kerja katanya jodohnya terkah dia katanya. Yang anak butuh le, anaga terka. Baca-baca Tuhan, di umur ke dia tawang dia kan. Yang ada pakai lagi tu. Yang kontrak paling kan. Ada tahu lagi tu. Yang kawut model anda fikir dia kabeh ke dia itu putuk le pada raya awanyo. Sebenarnya pada beliau lain. Mio kedor tu yang tu baik pada beliau kau yang lebih daripadanya. Bebek tu beliau. Jadi water yang pertama katanya sangat sehat. Tengah sehat tu, kon tengah sakit. Yang kedua, sedekah yang paling kan kepada Rasul. Tanya sangat butuh kepada hartanya. Tengah boleh dah. Rumah wajana ada peraya. Tapi boleh. Boleh dah nak peraya rumah. Boleh untuk kantong motor. Boleh macam-macam nak boleh. Nah dua bawa boleh tak bawa tu. Tengah boleh lagi nya. Dan sahanya katanya nak temakut dalam hati untuk apabila katanya papa. Na perasaan yang apa tak pejuh kabeh. Kiban cara ada iga iblo jonda itu kata Honda bro. Kiban cara dengan Honda, kibanyo kibanji. Di na temakut katanya lamati untuk papa. Di saat le macamnya berkecamuk lamati, saat itulah kita berani untuk bersedekah. Itulah sedekah yang paling baik kata Rasul. Itu sedekah yang paling afdal kita berikan. Ya. Dan oleh bahawa yang sedekahnya adalah milik kita sempurna, bukan milik orang. Bukan hasil daripada nyolong milik orang lain. Kemudian hadis yang terakhir, karena banyak sekali berkaitan dengan hadis, kemana tadi? Pada waktu kitanya katuk bahalkum baru tak pegah ketijih kajo betul ketijih betul yang kitanya ada muatib yang asali karena di kitanya kalam garah. Kemudian ada sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang terakhir, as-sadaqatu sirri tatfa'ul ghadabar rabbi. As-sadaqatu sir tatfa'ul ghadabar rabbi. Bermula sedekah sir atau yang sifatnya diam-diam atau yang sifatnya rahasia itu memadamkan murka Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu taufiq. Jadi sedekah yang sifatnya tidak pamer,
tidak banyak orang tahu, itu bisa fadilahnya untuk mendapatkan daripada uh, kasih sayang Allah dan menghilangkan marah Allah kepadanya, dan ia akan berada dalam lindungan dan kasih sayang Allah. Dan itu dalam taufik. Dan banyak lagi berkaitan dengan masalah sedekah ini mendapat fadilah dan mendapat keutamaan yang sangat banyak, yang sesungguhnya maka berbanyaklah bersedekah. Dan semoga dengan bersedekah itu kita akan diberikan kemudahan, diberikan ganjaran, dan mendapatkan kasih sayang, tidak hanya dari Allah, bahkan lebih awal dulu kasih sayang daripada manusia. Kalau sanggup, walaupun katanya terang butuh, walaupun katanya temakut ke papa, walaupun dia katanya adalah dalam keadaan memang sangat-sangat terbatas, menyotanggup, bersedekahlah yang baik. Bersedekahlah yang utama. Bersedekahlah yang saat kita sangat butuh terhadap sesuatu. Bersedekahlah di saat kita dikatakan oleh hati bahawa temakut kegetiin. Yang paling yang tajuk. Semoga kita diberikan hidayah oleh Allah untuk mampu peduli dan mampu untuk kita bersedekah. Yang terutama yang ada dalam kaitan dengan material. Namun bentuk sedekah itu dalam hadis yang lain Rasulullah mengingatkan, tiap hari hendaklah kamu ada sedekah. Kalau kamu tidak punya harta, maka kamu cari, kemudian kamu sedekah. Kalaupun itu tidak dapat, maka sampai dengan kalimah taibah, kalimah yang baik untuk kamu ingatkan lain, itu adalah merupakan bentuk sedekah. Jadi sedekahnya tidak hanya dari harta, tapi juga dengan usaha dan dengan perbuatan, dengan amalan dan dengan kegiatan, itu juga merupakan sedekah dalam bentuk membantu orang lain. Saya pikir demikian yang bisa saya sampaikan ini, dan waktunya memang kaitan dengan waktunya. Baik kurun tuala kemah, dan nanti akan pas sekali menjelang kita dalam bulan Ramadan, kita baca sedikit dalam bab yang kelima nanti berkaitan rahasia puasa. Karena pas sekali kita nyupi kena puasa, dan ajak kalian rahasia puasa dalam dimensi tasawuf yang ada dalam kitab Sirus ini. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.